Bangladeshni tripura borokno all angno respect khayo je all respect khayo ang chungbo khiri khiri matung do So baidara monai song kha khayo no ro jotono kaham krung tongbaina hingke jongbo kaham krung no hingke tafani kathang TV nai tongma bagui norokno belai belai hambai maro tini ni update rok ongkha khoroksa Bangladesh ni bukhuk chini Tripura ni borokno asake hambai samani salute samani aborokno tei chingtini nailangai hingke botamoni bagai salute saka tamni bagai asake hambai saka hingke norok nai ji video no Chini Bangladeshni tripura borokno nongje asuk support khaika nongno hambai khayo bakhatui rogoi hamjangma rogo bukhuk kha khoroksa Bangladesh ni blogger hingke bo bini video o bo Bangladesh tei Tripura ni borok support khlaimani tei video khlaimani hingke aboni bagai bo bini video o je Tripura ni sini kha kaham kha kuar Tripura sarok bono asake comment khlaikha belekeno kaham kaham comment khlaikha chini Tripura o phaide hini belekeno support khayo norokno Bangladesh ni Tripura sarok no hini comment khaima bagai hingke bo aboni bagai no chini Tripura ni borok chini Tripura sarok no bo hambai saka salute saka Bangladesh ni Tripura sarok no support khlaimani bagai hinai Tabo chini Bangladesh tayo pradhan upodeshta khairojak Nobel bijoyi Dr. Yunus Professor অর্থনীতিবিদ bono yobo chini Bangladesh tayo tabo kono সরকার koroi ain koroi onte hai poristiti cholio chungbo khiri khiri matung do phele Keo buku khan hai sawi khanarga chini Bangladesh o tabo kono ain krikha kono upodesh ta krikha chungbo kiri kirui matong honai ke tamni bagai kirui matong hani himale norok jottono saiman khana kabama social media onno khana kabama video ni bisinte jono khana Bangladesh o je সরকারি কোতানি te ain আন্দোলন khai tabo je Bangladesh o poristiti choli jongmani Hindu Muslim rok hanai ke aboni ti no obukuk sawi khanarga chungbo kirui matongo hanai Ni Bangladeshni tripura borokno nog asok support khaino tarpore asok noni oi jangata chono phaide hino invite khayo to ang kolpona ko khaijia thito nok support khaino siyo but ang ekdom believe khaijia din nok asok chono support khaino hinoi au chung Tripura ke joto thangsa Tripura tuma Bangladesh tuma India जों जत थांसा Tripura hingke joto thangsa se hayadiba amoni bagai no obukubo belekeno bo tongthokjaka tei bo wansukui bo manya ano mohai support khaina chin Tripura o phaidi rok hanai sauna hanai bo wansukui maya hanai sawi khanarga আরে খাইoi ফিউচার দাইও নগনি ওইজাংনি ত্রিপুরা বড়রক তারপরে চিনি বাংলাদেশনি ইজাংনি ত্রিপুরা বড়রক জমা খাইয়ে আরে খাই ইউনিটি খাই তুং থাইপেলে গাম বাই হামিয়া দাইও আরে খাইoi বাসিও সাপোর্ট খাইয়ে তুং দিফলে জমা জুরি বাক্সা খাইয়ে চ hingke Bangladesh ni obukuk teu sawi khanarga chini Tripura ni Tripura te Bangladesh ni Tripura saro jotono unit jotono thangsa khlaiei jotono joma jukti khlaiei chung jotono eklogi tongnani bagai kahamo bo hamiao bo logiri tongnani bagai hinai bo jotono koikha Tripura borok ani o video tayo comment khaijak je pahari tani bagui hin Tripura sa hindi hinoi thik to noni kokchaya ya hingke haino hai obukuk sawi khanarga je comment khlainai rok je Tripura ni borok comment khainai rok tamoni bagai pahari hin Tripura hindi hinai abono no bo full explain saka boinyango pahari hinmani karon hingga hingke boinyango chakma marma Tripura abo jotono no borok pahari hino bong Bangladesh hinai jemon chin Tripura o hingke chung Deborma Riang Jomatia Tripura abo rong chung joto Tripura thangsa hani hinma hai bongni Bangladesh o hingga ke borok pahari hino full explain sawi khanarga obuku tani bawai pahari hinka adibasi pahari bujayo odayo chakma marma Tripura roktungo to ochurok no jo pahari rok hina chini Bangladesh tayo poristiti emon je churok kiri kiri laise tungo je khasinani poton ongkha imongkha de awami lig sarkar ema hingke obuku haino hai sawi khanarga je tabo Bangladesh poristiti choli tongmani notiyei hingke borok bo kiri oi matongo hanai sawi khanarga
Jakma marma borok rok bokbo ani kosol haike kiri kiri tungdok joma khaiye arai khaiye baksa khaiye matungo to Hindu borok no tabo lok sorjak bongni chung tabo যদি কাইসাবাই ফিনিশ খাইयो hinkai omno samano je chung tabo motomoti chung safety dayo nai tungo mat chung tabo kiri kiri tungo aw obukuk sawi khonaraka clearly khlaiye hinkhe borok tabuk safety ono tongo haifano kiri kiri ui ma tongo aw tangwi kiriya tongnai tabuk je nogorok khoi tonglaimani Bangladesh o je police timo hairok ong tonglaikha hinkhe ba belai kheno kiri koro to ongnai no hinkhe aboni bagui no bo sawi khonaraka safety tongfano kisa kiri kiri ui ma tongo hinui chung tabok safety tungo bo samano safety koroi ahip samami su hinkhe haino hai sawi khonaraka borok safety o tongo bo hinui mano safety o koroi hinui bo mano hinui sawi khonarika ang ontoi राजनीति kambo manjaya ang ontoi jate news aki sanani राजनीति ang omlok ekdom kam manjaya ang chalako lagalak राजनीति khaini borok na hinkhe paithogo haino hayo bukuk sawi khonarika bo kaisa blogger si bo kuno राजनीति ni saimanya hinkhe राजनीति ni byapari bo kuno saimanya tei bo chela bo mo hai bai kajakla jate राजनीति khainai chela bai ang nijibo kajakla hinui bo clearly mwnuyui sawi khonarika o bukuk ang no all ang no respect khayo je no all respect khayo ang hinkhe last paithago o bukuk haino hai jotono no hambai saka tamni bagui hinkhe joto chini tripura ni tipra sorok asake comment kaham khlaimani bagui support khlaimani bagui hinui jotono no all salute khlaikha tei hambai saka so goodbye dara monai so noro dofani KWTHANG TV paithak jora naitongma bagui bele khe hambai hinkhe norokni bagui teibo kwtal update tunani bagui chaitongnai hinkhe je manse o video no chajaka hinkhe share khaidi hambai।